Naimbaga bigat tayo amin apo. Tatangal daw Kristo Rey, Kristo Ari. Daytoy ti pagsaltekan ti liturgical year calendar tayo. Ti kalendaryo tayo ti simbaan, haan nga agpada ti kalendaryo iti sibil nga December 31 ti pagsaltekan na, January 1 mangrugi tayo. Haan nga kasjay ti simbaan tayo. Tatangal daw iso ti pagsaltekan pagpatinggaan ti liturgical year tayo inton umay a Domingo, Adbienton ton. Digadkas ti cycle na nya Adbiento panakayanak ni Kristo, ordinaryo at panawan, kadawiyan a panawan, mapantay to jay panagtutuok ipapatay ken panagungar ni Kristo. Kalpasan ti sumagmamano nga lawas manen bulbulan, mapantayo ti daytoy maudyanan na Kristo Rey, Kristo Ari, ti maudi, ti ramrambakan tayo ti yaay na akas Ari. Kasla kumano ti kitaan tayo ket kalpasan ti panagungar na kinita na tayo umayon nga manghusga no sinno dagitay parakeng kuana kinhaan, no sinno dagitay maikari kinhaan. Kiso daytoy agsaltek tatta ti liturgical year calendar tayo. Apa yang ramrambakan tayo ti Kristo Ari. Idi Sabado rinambakan tayo di Tamantanas, nagisagana dagiti kakabsat tayo ng Tagamantanas ti nagmisaan tayo. Kas parokya nagrambak tayo. Idi Kalman, ijay Alilem, nagrambak tayo ti Bicarial Christ the King. Dagiti amin nga taga-bikaryato tayo, dagiti agtutubo tayo, napanda di jay, nagadal, nagmisa, nalpas di Kalman, into numalem, ijay nagbukal, parokya tinagbukal. Ars diocesan mo daytoy, ti buong arkidiocese ti Nueva Segovia, napan ijay ti pakaaramidan na parokya ti nagbukal San Jose. Apa yang ramrambakan tayo akastoy ngamin, dagiti dadakkel nga selebrasyon kasla kuma Kristo Rey ni Santo Papa nang ted iti indulhensya plenarya no agatendar tayo. Iso garod nga adu ti mapan. Enya ti indulhensya plenarya i-review tayo manen. Ti indulhensya plenarya, plenary indulgence kunana, datayo nga tattao, agkabayatan ti panagbiag tayo dito'y daga, agbasol tayo, wen agkonpesar tayo, mapakawan di basol tayo nya. Ngam inton pumusay tayo, hantay nga agtaros ijay langit. Hamot ako mga impyerno pa panan tayo, madyamu ano. Adda mapanti impyerno kada tayo. Sa bagay no tarupam ka para impyerno, ala ka inya nga rod, iso pakaikaryan na no tarupam dito lubong kakasla agbibiyag ti impyerno nga awampay iisuman na, ijay kantoa nga ta. Tati tao nga maimpyerno ako, dahi tayo kanayon nga agaramid ti mortal sin nga nakayat nga pagbabawyan, dahi jay timapan ijay kaawam met ang ata. Kada tayo nun pumusay tayon, sigon ti pamati tayo isugor nga adda purgatorio. Haan tayo nga agtaros adjay, malaksid no nalintag launay, mapanagnakan nga nalintag tabiyag mo ka agtaros ka ijay, makikadwa ti Diyos. Kada purgatorio, anya ti purgatorio. Ikaro tayo, di kapaot dagiti nararamid tayo abasol. At a certain period of time, nga ikaro tayo tumatlaang ijay purgatorio. Dagiti basbasol tayo, although hantay mo mabaling nga mapanji impyerno, hantay mo nga makataros ijay langit. Kati indulhensya plenarya, iso da ito ti bagbagana, no makaawat ka ti indulhensya plenarya, makmaksayan di panagururay mo ijay purgatorio. Haang ka nga agtaros ijay langit nga agpasok umababa di ijay panagyan mo ijay purgatorio. Nangruna kas pangariang kumaagatendar ka Christ the King inyin nagni Santo Papa dayta. Adda indulhensya plenarya na. Ket lualwom ti intensyon ni Santo Papa, agkonpesar ka a week before or after, then umawat ka tinasanton a komunyon, maawat mo ti indulhensya plenarya. No agnobena tayo, anya dagiti nobena tayo. Nobena ti piyesta, makumpletom, agkonpesar ag komunyon. Dagiti nobena ti Christmas, iso da aginaldo mases, kompletuam, da kayo makano aginaldo kano na kompletom kati mapanunot mo ka adda kano swertek kano haan angat ti swerten DJ akin na isalaan mababa DJ kwan
Kada jay konfesar ag komunyon iso dayay makmaksayan nga makmaksayan dijay panag guray mo iji purgatorio. Therefore nadaros kanton nga mapaan makikadwa iso nga no ramrambakan tayo kas pangarigan ento no malum no mapang kayo wano jay parochial wano jay vicarial Christ the King tayo di umababa nga umababa. Iso nga ti mangpasantukan niya tayo. Iso nga nga dakkel a selebrasyon daytoy. Da kay mga daduma alawan lata bibibiyang yumeten. Ala buy-buyaen nyo kadagit talugan nga aglabasen. Awamet. Uno saan napangkan kay na Christ the King ka i-procession data blessed sacrament sumurot dagiti papadi ka di kay mo aglualo. Data maagkit-kita ti papadi nga mamuyo. Oy di dyan na puro po na ningimisit. Ay di dyan ko na isil-silpina. Di kay mo aglualo. Kasi anong nga maawat yun. Indulhensya plenarya na pangkay mula ng picture ti padi nga amuyo. Madia. Isugarod nga rambakan tayo. Ang tata. Gapot rambakan tayo dagito. Iso ti piyasta tata. Ni Kristo ari. Ari ti sangalubungan. Ari. No, anya ti image tayo ti ari. Ni Queen Elizabeth. Katkatay di mat. Narena. Nangi amuyo ti inja kamo no mano ti ja mo na lipata ko no mano ti balyo na di corona na. Pure abalitok. Namulaan ti mano nga diamonds. Mano a ruby. Dagiti agkakangina nga bato. Perlas. Nakadado tinaimula di jay, no takawom di jay, may saka nakabanangan. Dahil jay ti corona na. No, ni Queen Elizabeth, no mapanji Canada, di gad na kunker na ti Canada niya, di gad mga parte ti Canada, han nga amin. Agsardeng na agtrabaho, apanda, sabten. Salamat kada kayo sa bali makanyayot ti parokya mo tano umay ni gobernador kun ada ka handa mga mapanpadayawan barbaring adda waras baliktad kano umay ti ari amoyo na kita ari kasla ko umay bumisita ta prinsipe ti Saudi wano ari ti kano umay dadtoy makabulan nga sakbay nga umay imayon ti intelligence na umay na paangutan ti aso no da bomba day ti pagyanan na kitaan da amin di set up nan tap no maisalakan da day ta ari ta failure kanya da no matay day ta nga ari dagiti presidential security group no maasasinit di presidente hangabali nga isuda matay agbiag laki di leader kasje ti panay pagarup tayo ti maysa nga umay nga ari dagiti dadduma ay kasempre ari dayta wano prinsipe wano presidente adda para dalos ti saka adda pay mangraman di kanen na ta isu ati matay no adda poison na sakbay nga di ari tatamot ti kinaari daytoy a Kristo opposite pakontra na taapay imbes nga nangina nga balitok di corona piman siit ginurnot da jay igid no datayo ko madtiayan tayo ka kandaruma ko natayo pinatayek dan inkabil dan pinakulan dan nagdaran. No, kada tayo ke tartarigagayan tayo nga takawon ko madata nga corona dagita ari nga nagningina iso da tayo likliklikan tayo atasin no mangayat nga masiitan nga rod. Napadasan nyo na si itanan? Ni awan sa napadasan niya kada di ayan me amo yung ti agas ti may pangikat ti si 8 pusa di makasay. Ipailot mo kano kas tanay, ipailot mo tanay. Uno day tay suni, amuyo tay suni, tinaiyanak nga imo na ti, hindi mo sakanan sa. Ilutem, mas jay. Kaji pusa pa mo ipakaramot. Kaji karuba mo ipanipakpakaramot nan si itan kano, ti pusa da, pakaramot madimat. Jay mo sakan nagayam, tinasiitan ti kawayan. Ore ka pakaramot baliktad. Kaiso na si ni Kristo, dagiti presidential security group ko na tayo, uray matay da, honor kanya da, no, maisalakan da di jay, ari kala jay, polis ba di jay, jabra idi, pinurwakan da Granada ni, jamo congressman, uno kwa, pinaluban na piman, in sakripisyo na, kanya da honor, ngambaliktad,
Ni Kristo nga ari, isuna tinang itid ti biyag na, tapno maaddaan ti tao, ay maaddaan ti biyag dagiti tattao na, baliktad. Dagiti ari na sumangpet da kada para ikat ti sapatos, para dalos, ay kuno na nabungsot ta sa kataari ka ano sam ano iso na itid nga trabaho king kamet. Ngem ni Kristo iso nang buggot ti sa kadagiti adalan na. Kita nyo ti baliktad ti serbina niya. Amin nga ari ti kayat daggubaten da ti lubong tapno lumawa ti pagarianda. Isuna ni Kristo nga ari, isuna ti nagubat, isuna na irorumen, ngam nagbalin nga ari ti sanga lubungan. Isuna kitaan tayo no rambakan tayo ti Kristo nga ari, haan nga Kristo ti balay gina, haan nga nangabak ti gubat, haman nangabak ti gubat, ngam ti ginubat na, nga inabak, iso ti basol. Haan nga babaen ti armas, haan na nga imbuyat, di mo't no, dahil tayo mabuyboyat tayo niya, di ari, maibuyat ti adu nga dara, tapno agbalay gi, lumawa ti pagarian na niya, isuna, di dara na tinaibuyat, tapno nagbalay gi iti sa nga lubungan. Iso nga nukit kitaan tayo dahil Kristo nga ari baliktad. Imbes nga toray, kinapakumbaba. Imbes ang ipon itingipon, ari ti kapya. Imbes nga imbes nga tikunana ka imula tayo, kala ko mga dapat di kultura nga ipatawid mo, tiguram, iti dayta apagilyan. Ipatawid mo data nga guram kadakwada tapno gubgubaten dan tulak tataabaken da isunahan na kayat kapya. Iso nga nukit kitaan tayo baliktad da ito yung nga ari. Kada tayo nga tattao na ako na ti maikaddo ang maibasa. Iso na ti pangulo da tayo ti bagi. Iso na ti ulo da tayo ti bagi. Therefore, no ni Kristo ti arim, sika ti bagina, di jagalad ni Kristo adda kumaking ka. Dagiti aramid ni Kristo, iso kumaati adda kada tayo. No iso ti ari ti kinapakumbaba, wow, da tayo kumamot nga nabunyagan nga mangibagbaga nga taon aka kinapakumbaba. No si ka nabunyagan ka, taon na ka ni Kristo nga ari, apo inggit tangsit. Adda man dahi ti tao nga inggit tangsit. Suti ko pumusay kay tulangan nakakusilap kung apadasan nyo tagkuskusilap tapan pumusay ka nakakusilap iso nga da maipunpon siguro nga tingig tanatangsit nga rod kita inkay makiminatay ko obserbaran nyo no nakatingig ko na natangsit datoy ko na yaw una sana nga to jikiday na natangsit datoy ko na yun ton karigatan mo ten ada tao nga natay nga nakaguyab o tamtabangkay mo makup no datayo ti ari ti pakumbaba no ni Kristo ka ari ti kinapakumbaba di pakumbaba aging gana ijay nakalansa iti cross anya ti kunana ama pakawanem ida tadi daam mo ti aramidan mamakawang ka no iso ti arim di pakawanam. Datayo gamin nga tattao at the limit ti pakawan tayo. Iso na awan. Nagdadya ti nagdumaan ti tao. Datayo ka. Linuko na ka na minsan. Bilbilangan ka. May isa. Ulit. Dua. Duakit kaguduan eh. Duakit 75. May isa lang. Talagang dayjay tayo ngamin. Tauray siya mga padimet. At dalat tamat tatao tayo ngamin. At dalag ito mayat ngagpatulong. Apo, tulungan na ma. Siyempre itid mo mat Apo, tulungan na ma. Nangro na tatatad da jikas ka. Apo, magpapatulong sana ako. O taga saan ka? Taga dito. Da kami, kung nakano tumulong kami, no, makita mi, i-refer mi ti doktor, no saan kuyugan mi, no saan na kano makita mi, ngam no datalaeng mo daytay ko kakastoy ngamin no kunamo nagdamo je duado je panunot mon anga daytay scammer datoy
baka taga borte sponsor, baka taga gabor ko nakatay haamad so dati sponsor awa mo mapabasol ko sa bali haan ang patulong sana ako nagmayat nung napadasam kami daytay ngay naluko kakas di kami di tao at the limit na ngay di jay at the saltek na ngay di jay tinulungam ka gundawayan na ka kas jay nga tao bat ni Apo Jesus haan aging gana di sa kaanan ti cross anya ti kuna pakawanam ida kay di da amuti aramiden da maikadua puntos tinakasarak ken ni Kristo agbalbaliw kitaan nyo dagi do aman nanakaw niya di may isa kunana hey Kristo no hari ka bumaba ka ta isalakan na kami mo isalakan mo tabagi mo gubatom idan pinagang angawanda ngam di may sa man nanakaw iji nakabitin iti cross haan nga naladaw ti transformation haan nga naladaw ti repentance haan nga naladaw ti panagbabawi keng kuana dinilaw na di kadwana apay awan buteng mo ti Diyosen madusa ta ata man nagbasol ta aramid ta daytoy ngam daytoy nga Kristo awan aramid na sana imbaga ken Jesus laglagi penak Jesus inton umay ka kasari dandani pumusayan kabayatan ti kodayjayan dandani madusan ngem anya ti kunan ni Jesus king kuana nagunod na tinaudi nga balay gi anya dayjay manipod ita nga aldaw nya ibagakken ka ita nga aldaw kunan nagaya makipagyan kanto kanyak ijay para iso nga ibagbaga na ditoy nga ti panagbabawi addalat ta lugar ti panagbabawi adamag gayem ko nga kung kunana jak makimismisan Father apaya idol ko di nakalansa ti cross nga mannanakaw apaya inton maudi nga gundawayan asa akto agbabawi into kanu no maudi agundawayan sa agbabawi ka na isalakan kanupay kunak met sigurado nga rod nga danto mangilansa king ka iti cross kasi akto kaya mo ilansakan to ti cross ka agbabawi kung kunak nga luklok kun ta agang angaw nga rod wan adda lugar latta ti mensahe na ni Kristo nga ari uray nakalansan iti cross adda latta gundaway dayta ti hope namnama ti panagbabawi adda latta panagbalbaliw adda latta panagbalbaliw ti tao hanga mabalingan nakapermanente iso nga no sika ka nagbaliw kan kadi jay partner mo asawa man lakay mo uno bakit mo ikam ti lugar na nga agbabawi di ka arro ba mo ibagam nga managbasol ikam latta ti gundaway na nga agbabawi adda latta pa nagbaliw kita nyo ti man nanakaw ti kamaudyanan nagbaliw di decision na agtatakaw aging ganan nga makikadwa kanya na iti paraiso di may sa akan nakayat ngam daytoy gapot ta kinayat na ti agbabawi napatgandi jay kayat na iso nga no masarakam ni Kristo umuna adda apa nagbalbaliw di pusom aga agbaliw da kayo mat ka hansa mga di puso ti agbaliw data mo kolor ti buok mo ti agbaliw-baliw dandani pa nagbobonos ang kitain niyo nakabukbuteng ti pa nagbobonos apaya bumaknang dagiti parlor aka unnat to amin nga buukan addan to dagiti kwento adda umay makimisa dimpay malasinan apaya nay nagbalbaliw nagpudaw pa ikiden after 2 weeks nagsublay inja mo pa napan nagpablitz inya dagiti panyo kungkon nga daytay sa balin sa mo jag balbaliw ngum ti ibagbaga na dito di transformation di bagi di pa di puso nga agbaliw kano si katana sarakam ni Kristo ti panagbalbaliw well and good congratulations no imun una ka nakarealize di panagbalbaliw nasayaat anya mo ti mission mo ikam ti lugar ti panagbalbaliw dagiti tattao ikam ti lugar ti panagbabawi dagiti kakabsat mo or tulungam ida nga balbaliw babaen ta aramid mo babaen ta kinasingpet mo babaen ta nasayaat nga panagbiag mo tulungam ida nga agbalbaliw no sikati mo na nga
nagbalbaliw. Ngamay may salat ta tiramot na dato no isubno dagop-dagupen tay amin narigat ti panagbabawi, narigat ti tinapakumbaba nga agserbi, narigat ti mangibukbok ti biag na para iti pamilya, para iti sabali, para ti pagimbagan dagiti agkasapulan, narigat ti pudpud no nga mamakawan anya ti ramot na amin daytoy no awan ni Kristo di tapusom, no adayo kakin Kristo. Uray ko nam nga iso ti ulo, datayo ti bagina. Therefore ni Kristo ti nga ari ti ulo, anak na ka ni Kristo nga ari, bagina ka, iso ko magalad mo. Ngam uray ibaga tayo nga kasta, no saan nga naunag di relasyon mo keng kuana, no haan nga nairamot keng kadayta, narigat tayo nga aramidan ti misyon na. Iso nga ti tulbak na amin ti panagbabawi, panagserbi, panangpakawan, panagayat iti kabsat ure da pagkurangan na may samot laeng anya dayjay no kas ano kauneg dayjay relasyon ken ni Kristo nga ari. No kurang dayjay relasyon mo ken Kristo nga ari, hammo pay laam mo nga ayaten ni kabsa mo. Managim bubukod pay adda pay la nabati nga may kinamanagim bubukod tapuso. No haan nga nauneg di relasyon mo ken Kristo nga ari, adda pay la mo napakawan, adda pay la kuminkinit agura. Adda pay labasit, iyon uneg mo di relasyon mo. No kurang di relasyon mo ken Kristo nga ari, adda pay la nabatbati nga pride. Nga ibagam nga nasigsiglat ka, nangangato ka, nangangato ti nagadalam, nangadakdakkel ti kukwam, dakdakkel ti sanikwam. Anyan to nga rod dagita amin awan danto. No kurang di relasyon mo ken Kristo nga ari, haam mo nga maanusan ti panagbalbaliw. Kaya mo si kalaeng ti pudno, kaya mo si kalaeng ti masurot, kaya mo si kalaeng ti mapagpaboran awan ti dadum. Dayo pay adata ni Kristo. Never nga napangking kuana. Adda may isa nga idol ko nga obispo. Kunana, apo yaramidang ka tinapinpintas nga pagyanam. Kunami di pagyanan na kahaanen kababain. Kunana pay. Kaobispo pay, nag-obispo pay. Gapo di kinapakumbaba na, gapo di kinamanagkararag ken gapo di jay simplicity. Sige na simplicity pa nagbiag na. He has the power kumama nga mangibaga ngamhaan nga agtagari apaya nauneg di relasyon na ken Kristo. Kada ito'y ati awis na tatakakabsat ni Kristo nga ari ko na tayo agbiag. Pagbiagan na. Ijay pakarambakan ti Kristo ray, haan. Biba Kristo ray ko na tayo, pagbiagan na, kadagiti banderitas di takalkalsada, haan. Agbiag ni Kristo nga, ari ko na tayo, kapigsat ikan kanta kadaragragsak, ti pakaramba, pagbiagan na, haan sa dinno, di tapusom. Tapanunot mo, ijay pamilyam. No, agahari ti kinapakumbaban, agahari ti ayaten, agahari ti pamakawanan, agbibiyag ni Kristo. Uri ka nagpipintas nga selebrasyon. Medyo unag ti pagtaengan. Zero. Uri ka nagpipintas nga dekorasyon. No di tapusom. Ti agar-ari ka tangsit, gura, sakit tinakam. Awan ti serbina, iso nga no ko na tayo, iwagayway tayo, imarkayon to, viva Kristo ray, agbiag ni Kristo nga ari sa dino pagbiagan na, haan nga external dita.